Bonjour Maxime. Oui. Aujourd'hui on joue avec la MP7 Tokyo Maru. La double MP7 Tokyo Maru. Putain. Enculé. Out. Je l'avais entendu mais putain le vent ici. Voilà. Ah. Voilà. Fais gaffe à gauche là. Putain. Ok. Il est au niveau des bagnoles. C'est la fin de la guerre. Aïe. Ah, ah, ah. Out. Là, on fait là, non? Il marche pas ouf. T'as fait tomber le chargeur. Je suis camouflé, Charlie, regarde, Charlie, je suis camouflé. Merde. Putain. Putain, je l'ai pas eu. Ah oui. Sécu, il y a sécu. Il y a d'autres. Il y a plus de balles là-dedans. Merde, merde. Tu les commandes, alors tu vas au côté. Tiens, prends vite, vite, vite. Oh putain, je l'ai eu. Oh, je l'ai eu.